Kaiba tanya hinwi kasu khata. Bo si piyang bai si kharo bo bo. U mai piyang no si yakar yo bo. Ani chwrai bo yakar ya. Hai buphani loge si thangkhe bo bo. Kheba ani mai le taisa chaliya horo. Hai thula ha ang. Mas chaya. Bo si ulo khe, ulo khe twma sakha. Yang titi soklai kha, yang da pakok kha, da sini kha khe. Ang khe theng theng bacha kha. O rwthari kha, ani chini titi rok no mwtwi rok reta khai di. Chwng nosto, chini titi rok nosto wngnai hinwi. Ulo khe oro phung sokogwi bamwi twlang kha. Ang bo rwphret khe omo jora twlang kha. Ulo khe ang rwphret no khe, rang no titi nosto wngya hinwi ukulok bera mani. Nokni manwi rok tei twlma? 500 twlango ani bag ni ukulok. 500 bwrano phan tubdi, 500 twlango oroni. Tai khulok liya hinwi ang bo khulok ya boi thung hinwi. TV bo nok sino daya ang. Nirok khorok bwswk tong tabuk oro, aphro? Khorok tham se ani chwrai masa tongo. Mai chao. Baksa khe mai chamani. O khaiphini ni mung tamo? Ha? Oro nogo khaiphini ni mung tamo? Birsuk Choron. Debbarma de Molsom de? Molsom se. O bungsi ni buphayung se. Ghotona ani uporo attack khaimani. Hai phano ang tei kaisa party no bumung sanani muchungya, tei kaisa party no hamya sana muchungya. Hai phano ang miya saroyo je Biswacharan Molsom obo je ano attack khaimani, ang Tripura Motha ang hinai IPFT neta rok, neta no tannai Sanjay Molsom no hinai ano attack khaimani, aboni bagwi ang obono media ni oro ang kok sao, judi ani nogo bo, ani nogo ani buprangjwk song ani nogo berai phaio, judi o borok tongya hwnkhe ang pura thwikhamung, ang kharya hwnkhe ang pura thwikhamung, ano mayani bagwi ani nok yang phunukle ani nok tankha, yango, yango tankha, judi ang khar thangya hwnkhe ang kubuino thwikhamung, kubuino tankhamung. Abo hai rok ghotona wng tangkha. Ang kunu bo bai walaima, soklaima, bulaima bo kunu kwrwi. Abo hai ang ano hothatsa ano attack khaimani, ophuro saraini mai chapaiwi hai chwng rest khaimani, TV nai tongmani, aini buprang song bai, aini buprangjwk song bai, borok tongya khe ang kubui kubui no thwikhamung da twiwi ano tana nai tongmani, ang loge loge no kharkha, borok bo aini buprang song bo kisa mana khai, oboni bagwi ano swlaibiyani bagwi nok rok tankha, tai baisa tini bono tini to swlaibiya, taino dino ang bono tai baisa thangwi tannai hinwi bo sao. Am hai rok da. Somaj ni hoite tini Chaudhary hwnwi parani, Chaudhary hoite chwng kok salaikha para o, aphuru bo bo phaiya, chwng tansi tannai parani je Chaudhary samani ang maniya, ang IPFT neta rokno para o tonriya, para o narwkya, tanwi khibi sinai hinwi kok sao bo, miya horo je phaimani. Miya horo je 28 tarik ni horo je ano maya mani, tei waisa dino, taini dino ang tei waisa thangwi bono tannai hinwi sao bo. Miya ni ghotona wngkha, ang hukni pherok phuro twi tukuk naimani, jokhon ani pant rok under pant bai twi tukukmani, kaisa mothani adong phaiwi IPFT neta rokno buthanai tanai hinwi ang nogo kaham khai da hului twi phika hinwi bung phaimani, ang khai twi tukuk sok tongmani, ani cherai maktham tongo. Angkhai ani bwrwi masa. Angkhai ang to hothat khai to ani yago kutam kwrwi ba kwrwi kha. Angkhai ang ungklogo kisa ungklok kha. Ungklogwi ani bwrwi thangwi tamo tamo hinwi swngkha, angkhai ang je IPFT neta rokno butharna bagwi phaimani. Angkhai ang do jephang kha khobor khnalaidi, ang Indrajit ni aro thanglanai swkang thangwi, erpore ang bungno tanwi uchari lathi ri phainai hinwi sao. Ani aro khai aswkno kok sai thangmani. Hingke tini media ni bwskango chwng ma phaimani khe omo hai. Tini 29 tarik May 2021, cha salni jorago Teliamura division ni bisingo klaijak Dokhin Gopalnagar amchoigo, oro Chinta Kumar Molsom kamigo Tipra Mothani wngwi khoroksa Themrang Brisho Choron Molsom, bupha hwnkhe Radha Manik Molsom, hothat khlaiwi miya horo prai 10 ta somoigo chini Tipraland chobani wngwi samung khai tongnai chini takhuk khorokthamni uporo choprok kha. Chini Indrajit Molsom, Sanjoy Molsom, Uday Kumar Molsom, Unoi Kumar Molsom borokni nogo thangwi, nogo borokno mayangwi kisuta nokrok tansikha, tei chini takhuk Indrajitni oro phaiwi boni TV rok kohorkha, tei nokni je rang 500 teka boni bihik twi tongmani, mui kwthwng phalwi 500 teka tongmani no porjonto tlangwi thangkha. Omo hai khe bo khaikha, kintu chwng khwnakha oro tini chwng phai sok phaiwi chwng nai naimani kunu borok walaimani kwrwi, kunu hulaimani kwrwi, kunu kena kwrwi. Borok sudu Tipraland no hamjakmani bagwi, Tipraland choba no borok loge rwmani bagwi abono naijakmaya wngwi Tipra Mothani borok Themrang je Brisho Choron Molsom tini borokni uporo akromon khaikha. Hingke bono chwng datwi rephrekha borokno, borok kharya hingke borok tei stamjak khamo. Hingke bono chwng sagani muchugo chini joto Tripura hasteni takhuk tei bukhuk songno. Chwng nai naikha hingke chwng 2018 o jokhon tei BJP IPFT sorkar phaimani pore chwng IPFT ba chini je Tipraland chobani takhuk rok ba youth IPFT rok sara Tripura o chwng omo hai khe kunu khaima bo nukya, kunu bulaima bo nukya, toklaima bo nukya, nok hor sok thalaima bo nukya. Kintu ba tabukni je ADC chongmari paimani yagulo chwng sara Tripura gwnangwino baksa baksa nok horjakha, tokhrujakha, bukhrujakha, bujakha, tokjakha, omo hai kwbangma jagao gotna wngkha. Kintu omo belai khe uanama swngsa, omono kaisa history wngkhana hwnwi ang ma kha khago Tripura rajyogo, omono puila wngkhana. Chwng jotono uansuk laimani thansa hwnwi uansuk laimani chini bubagrani netritwe ADC phaimani je songkha goristho twiwi je phaikha, abo kaham kok, chwngbo belai khe hamjago, kintu ba chwng nukha abo ulta wngwi thangkha je chwng chini takhuk bukhukrokno chwng hamkhrai ba naigani le kok, kintu kwrwirokni nukhungrok teibo nok hukrok si tokphujak si, horjak si, abo to belai khe uanama swngsa. Bono chwng ang koyani muchugo chini Maharaj, chini bubagrano, omo hai jahate je wng tongmarokno abo mwthagani wngthung. Jodi mwthagya hwnkhe to abo jotoni baham bwthwi gwnang, jotoni thwi hor tongo, jotono loge rwlaikha hwnkhe to takhuk bai takhuk, Tiprasa bai Tiprasa thwilainai. Abo danga phano nangwi thangmano, abo to kunu thik kwrwi. Abo angbo khaijakha hwnkhe angbo jolenai, ani bo bwhwi bwsa gwnang, boni bo bwhwi bwsa gwnang, boni bobo deranai. Abo sudu sir IPFT no simi bubui kwlangwi bo simi deranai o kok ya. Tipra Motha khainai bo deranai, jodi khaikha khailaikha hwnkhe, sulaikha hwnkhe, hwnkhe bono ang sagani muchugo, chini Maharaj Pradyot no abo daiti daiti mwthagani wngthung, omo hai tongmungrokno, hwnkhe haini bagwi jodi mwthagya hwnkhe abo chwng chini Teliamura division IPFT torof theke ba youth IPFT torof theke chwng andolon kotor khainai, aborokno chwng sasti kotor nagani bagwi chwng abo chwng already chwng kok salai, chwng salai tongo, chwng immediately chwng khwna soni chwng meeting khainai, abono twiwi chwng andolon khainani bagwi. Hwnkhe chwng tini oro phaiwi chwng nukha, khnakha, tini borok luku kaisa borok meeting lainai, salainai, kintu ba borok tini luku meeting ringkha, abono twi gotnano twi meeting ringkha, kintu o borok tini phaiya lukugo, ba joto parani luku borok rok jotono bono chajakya wngwi tongkha. Twma kwchak, twma kuphur, joto luku kaisa salaiyani bagwi borok tini kuthum laikha, kintu phaiya. Kintu tei waisa haino hai o parani chokdiri tini sarigo tei waisa meeting ringjak salaiyani bagwi, hinkhe jodi phaiya hinkhe to aphuruni aphuru yapri sejaknai. Hambai.